Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 40 lak Rohingya asó de baf bái en sasá deda, iínoré beggúnor torfóttu salam. Onorár muúntu uggúa murubbi hísabe aziya hotá hoibólla, aziya Marcor 21 tarík, 2019 din onorár hañsé ekkán kilip diya zadde. Uggúa murubbi hísabe ya onoráre kessú hotá hoibólla, onorá hotágan fúno ze. Hoóse ze. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó Rohingya báiyain, 40 lak Rohingya báiyain, decót asó, bidecót asó, zeçé zeçé asó, ó báiyain, tuáñrálla aññí bicí bicí dua gorír, onorá beggúnoré salam zanair. Ó báiyain, aññí manúiccúa bicí dukkót, osómbób dukkót, añárar tanó endilla táke, aññí ze cómot mazé, aikká cómot mazé, maramari soillé, íbar mazé aññí eçé aiccílam, eçé aññí yó e góthonar mazé zai, tóile añár uore bifottán ói giyói. Ó Rohingya báiyain, ó Rohingya báiyain, 40 lak Rohingya báiyain, maa, boin, sasá, zeçá, baf, báiyain, zedún asó, ó báiyain, tuáñra beggúnoré buzáidde aññí. Aññí bicí dukkót así duniyair mazé. Ín dukkót hoibár honó moto dukkót noó. Añár uore bifottán asé. Tóile añár fuain sáin gura, ó báiyain, aññí hostólla honó címana nai, añár honó dukkót, duk bolte añár honó rahái nai, aññí kissú goríyo nofarir. Zodi onorárttu zodi báiyain, tuáñrár zodi Allar rahámot faille, ó bái, Allar hókum óile tuáñra añáre zodi modot goille, ó báiyain, Allar Rosul báfiyaré, tóile bicí Allar ocí rahámot óibo, ó báiyain. Allaye tuáñrare dibo. Allaye. Hó, tuáñr kaháni. Buijjó né, ó bázi, aññí e dukkót así, ar tana ikká tui kiyó gorí nofarir né, bakkol. Tóile aññí hostó yó gorí nofarir, dukó gorí nofarir, mani uaicca tiroicca añár dukke kutalla no. Onottú fuzi hozon asé? Añáttu fuzi ene asé ancto zon, añára así dui zon, 10 zon mot. Soli firi. Añáttu solti bicí dukkót, aññí mani ki ek hottá háile ek hottá hái nofarir, e dukkót así. Ó bázi, etolla tuáñrare aññí e dukkór kahánigan buzáilam de bakkol. Aññí bicí dukkót así, zodi onoráttu zodi Allar rahámot faille, hédayet faille, Allar Rosul báfiyaré añáre bázi modot goró. 40 lak Rohingya 40 lak Rohingya báiyaindóre aññí buzái buzái hoóidde bázi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hé, ze uggúa Mondu boliya zaiba, onorá hotá hoói de, ya uggúa bakca asé de, ancto zon, itará dui zon de. Ya uggúa ya hamai kulai no farer de kiyólla, háttán báñgi giyói de, zettór mazé Mogor bari maijjé hár zettór mazé giya gorí no farer, yiánolla haz gorí no farer de bóle ze. Yiánor moddé ze onoráre ya uggúa kessú hélap goríbolla 40 lak Rohingya asó de baf báiyain sasá zeçá iín beggúnoré ya uggúa házar házar salam bóli hoór. Házar házar dua goré. Onorálla tahajjud nomazot, fañs ottó nomazor mazé tahajjud nomazot solate háider mazé onorálla bóli bicí dua goré bóli hoór. Onorá kessú ya uggúa modot gorí faille bicí ki suwab óibo ze. Te yiánolla onorá ya uggúa contact nombor óilde 01861459836. Nombor ibár mazé ibáre laf fa zaibo de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.